Ẹ káàbọ̀ sí gbàgede ibi tí a ti máa ṣe ìtàn àti àlọ́ ilẹ̀ Yorùbá. Ẹ má rò pé bíbà yìí rí báyìí o. Lẹ́yìn ìgbà tí Aríyá village máa fi padán tán, a sọ bíbà yìí di ààfin ọba. A wá dàbí ojúde ìtàn àti àlọ́ ní ilẹ̀ Yorùbá. Oríṣiríṣi ohun àríyá ló máa ṣẹlẹ̀ lọ́jọ́ náà. A máa ní red carpet. Àwọn tó bá múra dáadáa tó jáde tán tó fi síápá wọn tó step on their enemy ní ìwúra ọmọlúwàbí, wọ́n á gba ẹ̀bùn. Bẹ́ẹ̀ sì ni a máa ní ìtàn àti àlọ́ ní èdè Yorùbá. Àwọn ìtàn tó ń múni rántí ìṣe ilẹ̀ Yorùbá, àwọn ìtàn tó ń múni rántí orísun wa. Ní on the 28th of December ní Aríyá village ní Randle Center. Ẹ pàdé wa níbẹ̀. Ẹ má gbàgbé láti ra tíkẹ́ẹ̀tì o. Ẹ bò wá wìtìwìtì torí wípé eléyìí máa dùn yàtọ̀, kódà ó máa sọ kútú wọ̀wọ̀.